Swami ki jai, Rantarashma Bhagavatam ki jai, Guru Vrinda ki jai, Samaveta Bhakti Vrinda ki jai. All glories to the Assembled devotees, all glories to Shri Guru and Shri Gauranga. Pramagyantamirandasya Niranjana Shavaka Chakshurandanitam Yana Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manovistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Bhavati Swapadantikam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Shri Advaita Radha Shiva Sadi Guru Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Mumtagnan Sadasa Sadasatmata Krishna Pramachan Sede. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. So we continue reading from the 6th canto of Srimad Bhagavatam, chapter 60, in King Chitraketu meets the word texts 53 and 54. Yatha Sushupita. Sorry. Yatha Sushupta Purusho. Yatha Sushupita Purusho. Yatha Sushupta Purusho. Yatha Sushupita Purusho. Vishvam Pashyati Chatmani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 . Atmanameka Deshastam. Atmanam Ekadeshastam. Atmanam Ekadeshastam. Atmanam Ekadeshastam. Manyate Swapna
uttitaha. Manyate svapna uttita. Manyate svapna uttitaha. Manyate svapna uttitaha. Evam jagaranadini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 . Jivastanani chatmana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 . Maya matrani vidnaya. Maya matrani vidnaya. Maya matrani vikyaya. Maya matrani vidnaya. Tatrastam Tadrastaram param smaret. Tadrastaram param smarate. Tadrastaram param smaret. Tadrastaram param smarate. Yadha shushupta purusho. Yada shushupta purusho. Vishvam pashyati chatmani. Vishvam pashyati chatmani. Atmanam kadeshastam. Atmanam kadeshastam. Manyate svapna uttita. Manyate svapna uttita. Evam jagaranadini. Evam jagaranadini. Jivastanani chatmana. Jivastanani chatmana. Maya matrani vigyaya. Maya matrani vidyana. Tadrastaram param smaret. Tadrastaram param smarate. Hare Krishna. Yata sustha purusho. Yada sushupta purusho. Vishvam pashyati chatmani. Vishvam pashyati chatmani. Atmana ekadesha shtam. Manyate svapta uttita. Manyate svapna uttita. Evam jagaranadini. Evam jagaranadini. Jivastanani chatmanaha. Jivastanani chatmana. Maya matrani vinyaya. Maya matrani vigyaya. Tadrastaram param smarate. Tadrastaram param smaret. Yata sushupta purusho. Yata sushupta purusho. Vishvam pashyati chatmani. Atmanam ekadeshastam. Manyate svapna uttita. Evam jagaranadini. Jivastanani chatmana. Maya matrani vigyaya. Tadrastaram param smaret. Yatha sushta purusho. Yada sushupta purusho. Vishvam pashyati chatmani. Vishvam pashyati chatmani. Atmana ekadeshastam. Manyate svapna uttita. Evam jagaranadini. Jivastanani chatmana. Maya matrani vigyaya. Tadrastaram param smaret. Synonyms. Yadha, Yatha. just as. Just as. ちょうど同じ。Sushupta, Sushupta. sleeping. Sleeping. 睡眠。 Purushaha, Purushaha. a person. A person. 人。 Vishvam, Vishvam. the whole universe. The whole universe. 宇宙全体。 Pashyati, Pashyati. perceives. Perceive. 視覚。 Cha, Cha. and. And. 何々も。 Atmani, Atmani. in himself. In himself. 彼自身。 Atmanam, Atmanam. himself. Himself. 彼自身。 Ekadeshastam, Ekadeshasam. lying down in one place.
一箇所に横たわっている。Mannate, で、he considers. he considers. 彼は考慮する。 Swapne, スワプネ、in the dreaming condition. in the dreaming condition. 夢の状態で。Uttita, ウッティタ、 waking up. waking up. 目を覚ます。 Evam, エヴァン、 in this way. in this way. このように。このように。Jagaranadini, ジャガラナーデに、 the states of wakefulness and so on. 覚醒の状態など。 Jivastanani, ジバスタナーに、 the living entities, different conditions of existence. Cha, チャー、 also. also 何々も。 Atmanaha, アトマナハ of the Supreme Personality of Godhead. 神格の最高人格のもの。 Mayamatrani, マヤマトラに、 the exhibitions of the illusory potency. 幻想的な効力の展示。 Vidyaya, ビデア、 knowing. knowing 知っている。 That that of them. of them それらのうち。 Drashtaram, プラスラン、 the creator or seer of all such conditions. すべてのそのような条件の創造者または選別者。 Param, ラン、 the Supreme. the supreme 最高。 Psycho. Smaret, スマレット、 one should always remember. one should always remember 一つは常に覚えておく必要があります。 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada Ki Jai. When a person is in deep sleep, he dreams and sees in himself many other objects, such as great mountains and rivers, or perhaps even the entire universe, although they are far away. Sometimes, when one awakens from a dream, he sees that he is in a human form lying in his bed in one place. Then he sees himself, in terms of various conditions, as belonging to a particular nationality, family, and so on. All the conditions of deep sleep, dreaming, and wakefulness are but energies of the Supreme Personality of Godhead. One should always remember the original creator of these conditions, the Supreme Lord, who is unaffected by them. 第53節、54節です。深い眠りの中にいると夢を見ます。夢の中で遠く離れているのに大きな山や川や全宇宙でさえもその他多くの対象物に囲まれている自分を見るのです。夢から覚めるとベッドという一箇所に横たわっている人間の姿の中にいることを悟ります。いろいろな状況の中で特定の国に属し、特定の家族に属しているといった自分自身を悟るのです。深い眠りや夢や目覚めといったすべての状況は至上人格主神のエネルギーに過ぎません。このような状況の本来の創造者、つまり至上主はどのような状況にあっても影響されないということを常に、覚えていてください。Purport. None of these conditions of the living entities, namely deep sleep, dreaming, and wakefulness, is substantial. 解説です。生命体のこの状況、つまり深い眠り、夢、そして現実のどれ一つとして本質ではありません。They are simply displays of various phases of conditional life. 条件付けられた生命のいろいろな層の展示に過ぎないのです。There may be many mountains, rivers, trees, bees, tigers, and snakes that are situated far away, but in a dream one may imagine them to be nearby. 遠くに存在する多くの山や川や木々やミツバチやトラやヘビが存在するかもしれない。と夢の中ではすぐそばにいると考えます。Similarly, as one has subtle dreams at night, when the living entity is awake, he lives in gross dreams of nation, community, society, possession, skyscrapers, bank balance, position, and honor.
同じように、夜、些細な夢を見るように、生命体は起きているときは、国や共同体や社会や所有物や高層ビルや銀行の残高や地位や名誉等の目に見える夢の中で生きています。No, it's all right. Under the circumstances, one should know that. No, we have a link they send, you know. Maharaj. It's not the way I wanted it. Why are they not linked to こちら Don't で ask me. マイクを I told them to do it many times. First, they had a big problem getting connected. こっちでしました。Oh, you muted him? Yes. Okay, so one is situated in different positions in various forms of life that are all but creations of the illusory energy which works under the direction of the Supreme Personality of Godhead. そのような状況下で自分の位置が物質界と接触しているゆえの位置であることを知らねばなりません。Therefore, the Supreme Lord is the ultimate actor, and the conditioned living entity should simply remember this original actor, Sri Krishna. 私たちは様々な形態の様々な位置に存在していますが、すべては地上人格主神の命令下で働く幻想エネルギーに過ぎないのです。As living entities, we are being carried away by the waves of Prakriti or nature, which works under the Lord's direction by Adikshana Prakriti, Suyata Sacharacharam. 故に至上主が究極の行為者であり、条件付けられた生命体はこの本来の行為者、つまり、シュリークリシュナをただ思い出さなければならない生命体としてプラクリティ、つまり、主の命令下で働く自然の波によって流されています。Bhaktivinoda Thakur sings, Niche Mayar Base Yatha Bese Kacha Bhupai. Why are you being carried away by the waves of the illusory energy in various phases of dreaming and wakefulness? バクティ・ビノダ・タークラは歌っています。夢と現実のいろいろな要素の中で幻想エネルギーの波にさらわれて流されるのか。These are all creations of Maya. すべてはマーヤの創造ではないのか。Our only duty is to remember the Supreme Director of this illusory energy, Krishna. 唯一の義務はこの幻想エネルギーの最高の指揮官、クリシュナを思い出すことであります。For us to do this, the Shastra advises us. Hare Nam, Hare Nam, Hare Nama, Vakevalam. One should constantly chant the holy name of the Lord. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. 私たちがクリシュナを思い出すために、シャストラはつまり常に主の聖なる皆、ハレークリシュナ、ハレークリシュナ、クリシュナ、クリシュナ、ハレーハレー、ハレーラーマ、ハレーラーマ、ラーマ、ラーマ、ハレーハレーを唱えなければならないと推奨しています。The Supreme Lord is realized in three different phases as Brahman, Paramatma, and Bhagavan, but Bhagavan is the ultimate realization. 至上主はブラフマン、パラマートマ、バガバーンという異なる三要素の中で悟ることができますが、バガバーンが究極の悟りであります。One who realizes Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead, Krishna, he is the most perfect Mahatma, Vasudeva Sarvamiti Samatma, Sudurlabha. バガバーン、至上人格主神クリシュナを悟る人は最も完全なマハートマであります。In the human form of life, one should understand the Supreme Personality of Godhead, for then one will understand everything else. 人間という生命形態の中で、至上人格主神を悟らなければなりません。Yasmin vigyate saram eva vigyatam bhavati. According to this Vedic injunction, simply by understanding Krishna, one understands Brahman, Paramatma, Prakriti, the illusory energy, the spiritual energy, and everything else. そうすると、その他のすべてのことを悟ることができます。このベーダの教えに従い、ただクリシュナを悟るだけで、ブラフマンも、パラマートマンも、プラクリティも、幻想エネルギーも、精神エネルギーも、その他、すべてのことを悟るのです。Everything will be revealed. すべてが明らかにされます。Prakriti, the material nature, is working under the direction of the Supreme Lord, and we, living entities, are being carried away by various phases of Prakriti. プラクリティ、つまり物質自然は至上主の命令下で働いています。そして、
私たち生命体はプラクリティの様々な要素によって流されています。For self-realization, one should always remember Krishna. 自己の悟りのためにクリシュナを常に思い出していなければなりません。As stated in Padma Purana, Smartavya Sartam Vishnu, we should always remember Lord Vishnu. パドマプラーナに述べてあります。常に主ビシュヌを思い出さなければなりません。Vismartavyo Najatuchit, we should never forget the Lord. This is the perfection of life. 主を絶対に忘れてはなりません。これが人生の完成であります。I think we need to mute those who are unmuted still, right? Yes. 少々お待ちください。 Everyone is muted now? Yes, everyone muted. Okay, good. So, we'll read this text one more time. Yatha sushutta purusho vishvam pashyati chatmani atmanam ekadeshastam manyate swapno thita evam jagaranadini jiva stanani chatmana maya matrani vigyaya tat drashtaram param smaret. When a person is in deep sleep, he dreams and sees in himself many other objects, such as great mountains and rivers, or perhaps even the entire universe. Although they are far away, sometimes when one awakens from a dream, he sees that he is in a human form, lying in his bed in one place. Then he sees himself in terms of various conditions, as belonging to a particular nationality, family, and so on. All the conditions of deep sleep, dreaming, and wakefulness are but energies of the Supreme Personality of Godhead. One should always remember the original creator of these conditions, the Supreme Lord, who is unaffected by them. 制約された魂は深い眠りについていて、夢の中に、入っていると。で、様々なものに囲まれていて、国とか山とか宇宙とか。でも目覚めれば、自分が体だと人の姿で持っているということを理解すると。で、特定の国とか、そういった制約された状態から目覚めると、自分が人の体に入っていることを理解する。で、みんな深い眠りに入っているのですが、そのエネルギーに影響されていると。しかし、修行士はそれらの影響に全く影響されていません。すいません、ちょっと二体さんの声がなんかクリアじゃないです。あ、そう。はい、もしもし、今はちょっとなんかクリアじゃないですね。あれマイクじゃない。近くに行って。これのマイク使います。聞こえますか？いや、ちょっとやってみないとわからないです。Ready? Okay. So, if we are to summarize this verse and purport in just few words to help us capture the essence. この今日の説をこうまとめて、サマライズでまとめる。で、これをちょっと話してみます。We can say that remembering Krishna is the ultimate solution and forgetting him is the ultimate problem. クリシュナを覚えているということは、究極の自由になる問題がなくなる方法です。クリシュナを忘れることは、究極的にいろんな問題を引き起こす原因です。Remembering Krishna is reality and forgetting him is illusion. クリシュナを思い出すことは真実であり、クリシュナを忘れることは幻想です。Krishna bolya jiv, Boga vanchakare, nikatesta maitare, chapatistare. That because of the desire to enjoy material world, living entity forgets about Krishna. なぜかといえば、望みです。楽しみたい。この物質世界を楽しみたいという望みのために人々は、生命体は至上主を忘れてしまいます。And after that, Maya gives all types of problems. その後でマーヤが、いろんな種類の苦しみを与えることになります。Or there is similar verse. Krishna
Krishna Bahirmukahana, Boga Banchakare. No, Krishna Bulyaji, another. I didn't, yeah, I'm always mixing up. Anyway, these are speaking about the same, they make the same statement. Krishna Bulyaji, another. Bahirmukha, Nikatasta, Mayatara, Samsara Dukha. And Krishna. Yeah. Anyway, that the whole idea of both verses is that when we turn away our face from Krishna, when we forget Krishna, we fall into Maya and then we suffer unlimited miseries. まあ今のは同じような意味の説です。その両方ともの意味は、この物質界を忘れてマヤに陥ってしまえば、生命体は苦しむと。それも無限に苦しむことになります。And this is why the solution is to remember Krishna. まあですから結論はいつもクリシュナを思い出すということです。Krishna says in Bhagavad Gita 6:30, one who always sees me in everything and everything in me will never be lost to me, and such a devotee will never lose me also. クリシュナはバガヴァッドギーター 6:30 で、すべての中に私を見る人、私の中にすべてを見る人は、その人は、なんだっけ、いつも私を見ている。Yamam pashyati sarvatra, sarvam cha maya pashyati, sacha mena pranashyati. And so, it is very important for us to understand what does it mean to remember Krishna. まあ、とても大切なことです。これはいつもクリシュナを思い出しているということはどういう意味か。Because sometimes we're trying to artificially remember Krishna, like there have been like yoga clubs, Gopi Bhava clubs in the past when devotees were discussing confidential pastimes of Krishna, trying to remember Krishna in this way. 例えば、アートフィシャルって偽物ですけど、そういう思い込みの世界ですね。それで、そのゴピーバーバークラブとか、それゴピーのことをディスカッションして、とても肥沃な知識を学んで、そしてクリシュナを思い出そうという、そういう人たちもいます。Or sometimes devotees remembering Krishna by complaining. Why Krishna you are doing this and that? または、クリシュナのことを思い出すと。で、クリシュナがなんでこんなことをするんですかと批判する人もいます。So artificial attempts to escape into the illusion of advanced levels of Krishna consciousness or becoming negative about what's happening in my life in connection with Krishna cannot help. Cannot help. Cannot help. まあそのように外的に、まあ偽物のアートフィシャルなやつをやってると、クリシュナ式からそれてしまうと。で、幻想に入ってしまって、発展することができなくなって、すごくネガティブになって人生を助けるにはなりません。So the real solution is to think about Krishna in connection to the circumstances we're in. Link. We are in. Solution is to think about Krishna in connection with our circumstances. Our circumstances. Our situation. そうかそうか。今の位置で。立ち位置。まあ、結局、その結論というのは、クリシュナを思うことですが、自分の立ち位置、状態でそのクリシュナ意識をするということです。
And it's always easy to think about Krishna in ecstasy when things go right. Good. When things are good. いつもエクスタシーでクリシュナを思うことは、まあいいことですね。自分で考えた通りにうまくいけば、クリシュナを思うことが出てきます。自分で考えた通りにクリシュナ、そう、自分の正直な段階でクリシュナを思うことは、それはいいことです。Oh, thank you, Krishna. So much mercy you're giving to me. ありがとうございます。あなたはたくさん私に与えてくださいましてありがとうございます。I am achieving success and financially everything is good and my health is nice and my relatives are healthy and successful. クリシュナありがとうございます。私はとても成功しています。経済的にも成功しているし、健康もすごくいいです。This is Krishna's mercy. まあこれはクリシュナの慈悲だ。But when things go wrong, when we lose, when we fail, when our plans meet with frustrations, then we say, Krishna, what's happening? Why are you doing like this? また方や、なんかいろんな問題が来てしまって、ちょっと信念が揺らいでしまう。で、私はこういうふうに計画してるんですけど、それがなされません。なんでですかと。そういうふうにクリシュナに文句を言う。Why don't you give me more money? なんでお金僕にくれないんですか、もっと。Like one time devotee was complaining to Krishna. Krishna, I wanted to ask you to, give me more money or make me successful, whatever. まあ、ある献身者は文句を言ったわけです。クリシュナもっとお金とか成功を私にください。And devotee is praying to the deity Krishna, please give me everything good in my life. まあ自分のディーティに言うわけです。どうか私に人生の最高の成功を与えてくださいと自分のディーティに話しかけます。And deity keeps quiet, not saying anything. ご神体は静かにしていて何も言いません。Devotee is saying, Krishna, can you please help me? この献身者は言うわけです。クリシュナどうか僕を助けてくれますか？ Deity is still quiet, not saying anything. 同じようにまた何も言いません。静かにしています。Then devotee says, Krishna, if you're not going to help me, I will leave you and I will go to other god. もうあなたがクリシュナを私のことを言うことを聞いてくれないんだったら、私はあなたのところに去って他の神様のところに行きますよ。Krishna is still smiling and not saying anything. クリシュナはそれでもまだニコリとして形で何も言いません。And devotee says, Krishna, if I will leave you and go to other gods, you will not feel sorry? クリシュナ、僕があなたのところ去って他の神様のところに行ったら、僕に対してあなたは悪いと思わないんですか？ And then Krishna speaks. で、クリシュナは話しました。Why should I be sorry for the other god? なんで私が他の神様に行くときに、申し訳ないと思わなきゃいけないんですか？ Because such devotee is not of, big use anyway. One who is always wants something for himself. まあ、その献身者はいつもクリシュナから何かもらおうとしているわけです。And so, that's why Bhaktivinoda Thakur sings Sukhe Dukhe Bolonaka Madane Harinam Bolore, that whether you are in joy or grief, always chant Harinam, always glorify the Lord.
もし、スカドゥッカというバクティのタクルの歌で、あなたがもし、楽しみたかったら、あり生をしてください。本当に喜びたかったら、唱えてください。いや、違います。違いますか？苦しみに打ちひしがれている時も、また幸せな時も、神の栄光を唱えてください。はい。違いました。Papa Swami. Yes. Very good. We need your help always. Thank you. いや、あなたの助けがいつも必要です。どうもありがとうございます。So, that's why it's really important for us, if we don't want to be influenced by Maya. ですから私たちはとても大切なのは、私たちはいつも、このマーヤから幻想に触れたくはないわけです。To understand that difficulties and frustrations are the medicine for our disease of material conditioning. まあですからそこではいつも欲求不満になると。しかしそれは薬です。私たちはこの物質世界で病気な状態ですから薬が必要です。Because when we understand that it is Krishna curing us from, our attachments and illusions. だからここでわかるのは、クリシュナは献身者の状態を治すと。でそれは執着とか幻想から自由にしてくれるわけです。And this is actually good for us. まあそれは私たちにとって必要にいいことです。It is good for us to struggle. まあ我々にとって苦しむっていうストラグル。苦しむことは我々にとってそれは素晴らしいことです。And it is really bad for us to relax. To relax. リラックスすることは Not struggle. その苦しまないことはそれは良くない。I see. リラックスすることは良くない。I understand. The word relax does not exist in Japanese language. まあこういう言葉自体が日本の文化の中に存在しないんでしょう。Japanese people don't know what it means relax. まあ、そうか。日本人はリラックスって意味が多分わからないかもしれない。But Relaxu. Relaxu. Stay kudasai. ありがとう。Thank you very much. But the idea of not relaxing is to work very hard for self-gratification. その考え方というのは、リラックスしないと、タパチマタジお願いします。Relax, Japanese, Nihon? いや、リラックス。Relax, same word. タパチマタジ。すいません、ちょっと今離れてました。離れてる。So excuse me, Maharaj, I'm sorry, I was a little bit away. Would you say it again, please? Yeah, the idea of relaxation is hardly known in Japan. でも Being relaxed. もうリラックスというその言葉のそういう環境自体がないのかもしれません。Because everyone wants to work very hard. なぜならみんな誰も一生懸命もとにかく働きまくるというそういうことを好みます。But unfortunately, this hard work is meant for self gratification. ところがその一生懸命働くというその目的が感覚を満たすというそちらの方向に動いています。And if there is no self gratification, then there is frustration. で、感覚満足ができなければ、そうすれば、欲求不満が募ります。But for devotee, frustration is the medicine which helps one to overcome material conditioning. しかし、その欲求不満というのは、実は、物質世界にいる私たちが、この物質世界を乗り越えていく薬になるものなんです。Because how to say that? Our belief is that Krishna is the Supreme Lord is opposite to the belief that we are God. で、クリシュナが思考の神であるということを信じることと全く反対なことというのは、
自分が神であると信じることです。As Srila Prabhupada was saying that Krishna is God and you are not. プラパダもおっしゃっています。クリシュナは神である。しかしあなたたちはそうではない。And I think this is really important for us to understand. で、ここを理解することが私たちにとってはとても重要なことです。If we understand just this one thing, we will become purely Krishna conscious. この一つ Krishna is こ God and I am れ not. だけを理解できることで私たちは完全なる純粋なクリシュナ意識になれるんですよ。But Krishna is very merciful God. しかし、Merciful. クリシュナっていうのはとても慈悲深いお方なんです。And so Krishna does not send us difficulties and struggles which are not helping us. ですから、クリシュナが私たちに送ってくる苦しみというのは必ず私たちを助けるものであるんです。And therefore, devotees do not mind difficulties and struggle. They are embracing difficulties and struggle. ですから、献身者はやってくる苦しみを避けようとはせず、それを正面から受けて、受け止めます。Because they see everything as Krishna's mercy. なぜなら、すべてがクリスチャンの慈悲であるというふうに見なしているからです。Devotees' mentality is completely opposite to materialistic mentality. で、献身者のメンタリティというのは、物質的な人のメンタリティとは全く反対です。Because devotee is seeing mercy, Krishna's mercy, in trouble. で、献身者は、困難に遭うとき、天使者は困難の中にクリシュナの慈悲を発見する。And devotee is seeing trouble in so-called Krishna's mercy, meaning when everything goes very nicely, devotee is seeing that as a trouble. ですから、その困難の中にクリシュナを見出すということは、何でもがうまくいくということの中には、それはクリシュナの配慮じゃないというふうに見なしてしまう。There is American joke which says that if everything comes your way, you are in the wrong lane. で、アメリカのことは It is translatable in Japanese language. でこれは日本語に合うと思うんですけれども、すべてが何でもあなたの思い通りになっているということは、間違った方向に行っているよと。Shimanist? Yeah. Does it sound okay in Japanese? Okay. So, yes. And yeah, we should understand why Queen Kunti is making this prayer. Vipada Santuta Shashvat Tatra Tatra Jagat Guru. That she says, let those calamities come again and again, because when the calamities come, we can see you. You are with us. クンティは祈りました。もっともっと苦しみを与えてください。苦しみが来たときに私はあなたのことを思いられます。でなぜクイーン・クンティはこのような祈りをしたんでしょうか。And when we see you, then it means we will not see repeated birth and death anymore. そして、クンティが言いました。私たちはあなたを、クリシュナあなたを見ることができる。その見ることができるということは、生と死の繰り返しを繰り返さなくては。Of course, it doesn't mean that devotee should look for trouble. もちろんそれは別に献身者はその困難を探しなさいと、探し求めなさいという意味ではありません。It's not necessary because troubles are natural part of the material world. で、もちろん苦しみというのはこの物質世界にもうすべてがそうですけれども、それを探し求める必要はありません。But it's very interesting. It's harder to accept the trouble given by Krishna than to take the trouble we take. We accept voluntarily. Excuse me, I don't think I get it.
Yeah, it is harder to accept the trouble which is given by Krishna without our, request or expectation than the troubles we voluntarily go for. で、自分からよしと身構えて、こう、手に入れるっていうか、その困難の方に向かっていく、そういう困難よりも、で、自分が期待もしてないのに考えてもいないのに、クリシュナが与えてくる困難。で、それを受け入れるということは、やはりその方が難しいです。But sometimes the troubles we choose to go through are based on our false ego. で、基本的に自分たちがよしと思って、自分の方から困難に立ち向かっていく。それは、偽の自我が基本となっていることです。But when we accept troubles given by Krishna, then it's actually meant for our spiritual advancement. しかし、クリシュナから与えられた苦しみ、困難というのは、私たちの精神的な、に上昇するためのものです。And if we learn to be happy in the face of trouble, we will always be happy because this material world is full of troubles. で、その困難に直面して、それから、幸せになる、そこに幸せを見つけるということは、そこで幸せになれるというのは、物質世界はもう苦しみで満ちているからです。And this is how devotee can be happy even in the material world. そのようにして献身者は物質世界にいながらにして幸せになることができます。Srila Prabhupada has one lecture entitled Happiness in the Place of Misery. で、プラッパダはこういうレクチャーをなさいました。幸せというのは、happiness is in the misery. Happiness is And so, in the place of misery, そうか。in the place of misery. 苦しみの中に幸せがある。And this is the first and foremost step we need to make in Krishna consciousness to advance spiritually. で、精神的にこのクリシュナ意識を高めることの第一段階がこれです。It's again life without conflicts, which is a very difficult thing. Life without conflict. Yes, life without conflicts. What is conflict? ごめん、なんだっけ。Conflict, fighting, or conflict. What is? 戦いごめん。ファイティングConflict. 戦う戦いことなしのない Yeah, disagreements. Yes. Thank you. 同意しないことの、こうもつれてことのない幸せ。All right, so we'll stop here, and if anyone has any questions, comments, suggestions, complaints, you're welcome to share. それでは、ここまでにしますが、質問、コメント、あるいは何か反論したいこととかありましたら何でもお受けいたします。どうぞ。すいません。さっきのですね、その献身者がディティに向かっていろいろコンプレーンを言いますよね。はい、さっきね、はい。それを聞いて僕はすごく嬉しかったんですけど、はい、それはご神体に対してそれがクリシュナだっていうことを完全に認めきってそのクリシュナに文句を言うんですけど、はい、それは僕は個人的にはすごくクリシュナ意識だなっていうふうに思うんです。それはクリシュナ十分認めた上で、例えばカムサとかもそうですけど、はい、悪魔的な人の場合ですけど、はい、十分クリシュナっていう対象を認めて戦うので、クリシュナに起こそうとはするけれども、クリシュナそれを喜んで受け入れてると、ちょっと似てると思うんですけど、すごく文句を言うんだけど、でもそれをクリシュナ聞いてくれるっていうことを十分意識してるっていうのは、ある意味クリシュナ式だなと思いました。What you told us about the devotee complains to deities. So to me, I was a little, glad to hear that because that devotee, complains to deity. Yes, complains so much, but it means maybe that devotee believes that deity is Krishna. That's why he complains to deities. So just like Kamsa,
and he is a demon, and he did all things to Krishna. But it means Krishna accept that Krishna is the God. That's why he did that. In the same way, the devotee who comprehends the deity means he also accepts the deity as a Krishna. That's what I think. Yes, correct. It's the beginning of devotional service. It's called Kanishta Adhikari. One who is accepting deity as Krishna, but he doesn't see Krishna in the hearts of other devotees or other people or living entities. で、そうです。で、これがカニシタ・アディカリの初めの考え方です。DT をクリシュナと思う。で、クリシュナを、すべての人のハートの中にクリシュナがいると考えないで、DT はクリシュナと思う。これがカニシタ・アディカリの考え方です。Thank you. ありがとうございました。他に誰かいらっしゃいますか？ Other day we were discussing about the mixed devotee, Karma Mishra, who is doing the Karma Mishra. So in Bhakti also, so we have some personal motives, personal interest. And then we use Bhakti, devotional service to satisfy them. Like we mentioned in the class, it's not through the false ego. But when a particular devotee is doing that activity, he never understands what is happening. We tend to think that what I'm doing is correct. Yes. In that particular situation, maybe, for example, maybe I'm doing such a thing, but I don't know. So how we can know that in that particular situation when we are executing this? Okay. So, 日本語どうぞ。いや、全然聞こえないです。聞こえなかったって。全然わかんない。あったから僕は日本語。you heard the question? No. いや、僕はもう長すぎてわかんない。So, the question is, how can we understand that we are acting under the influence of our false ego, motivated by personal desires in Krishna consciousness, because it's not so easy to see or understand from our point of view. で質問というのは、どうやってかその自分の行動がそのクリシュナ意識のもとで、クリシュナの命によって動いているかどうかということが分かるか、見分けられるかということ。ですね。もうちょっと言うと、自分の活動がクリシュナ意識の人であるんだけど、その混ざってると、その純粋じゃないっていう、そういう状況の中で、偽の字がどう働いてるのか、個人的な望みがどうミックスしているのかということを見分けることが簡単じゃない。それどうやって見分けるか。私たちいろんな世話とかやるときは、自分の望みとかたくさん持ってるから、ディボーショナルサービスを使って自分の望みをどういうふうにできるかね。どうやって自分が考えた通りにやるとかね。そのために、ディボーショナルサービス使ってるんですね。使ってますね。で、それをやるときが、それを自分の偽の英語でやってるかどうか、それが全然理解できないですね。その状況で。だからその状況で、偽の英語でいろんな活動をやるとき、どういうふうにわかりますか？で、本当の世話か、偽の英語でやってる。So, yeah, it is not so easy to see our problems. 自分たちの問題をというのは見分けるのはとても困難です。Normally, human psychology is such that our problems we see after everyone else sees them and tells us many times, then there is a hope that we will understand that it is a problem. I'm sorry, that's not clear. I'm saying that human psychology is such that we are the last ones to understand our problems after everyone else understands
あははは、ですです。で、最近その心理学者の方が発表したのは、その自分の問題というのは、その人の問題はものすごくよくわかると。でも自分の問題っていうのは一番わかりにくいところ。This is why sadhu sangha is so important. だからサドゥサンガがとても大事なんです。Because other devotees can easily see our problems and can point them out. で、というのは、自分以外の献身者は自分の、欠点をよく見ることができる。そして、And this is why acharyas never recommended nirjan bhajan. Nirjan bhajan means solitary worship. ですから、アーチャーリアの方たちは、その一人での崇拝ということを、進めないんです。Because if I'm away from devotee association, I can imagine myself to be very advanced. というのは自分がたった一人でいたら、もう自分はものすごくもう高い段階にあるような誤解をしてしまうからです。But if I'm in the devotee association, they can always tell me what kind of problems I have. でも、献身者の中にいると、何らかの自分の持っている欠点というのを指摘されます。But of course, devotees may not tell us if we are not interested to know. でも、自分がその自分の欠点について知りたいと思っていなければ、人は指摘してくれないかもしれません。But they will see that, and because of that, it will create barriers in relationship. でも、それが指摘することによって、何かその関係が悪くなってしまうこともあるかもしれない。And sometimes it happened that devotees were in the association of other devotees, but because there have been problems which were not discussed, devotees felt isolated, even in the society of devotees. で、そのディボティ間の内科でトラブルが起こるかもしれませんけれど、その言わないことによって、自分が孤立してしまった、自分が人から遠ざかられていると、一人になっているというふうに感じる。そういうこともあります。And so, again and again, I'm making this point that out of the 6 types of loving relationship with the devotees. ですから私は献身者の6つの交際について重ねて何度も言います。You know, dadati pratigranati guhyama kyati prichati bhunte bhujayate chaiva shadvivitriti lakshanam. That dadati you know, the best thing which is happening very nicely in ISKCON, sometimes even too much, is bhunte bhujayate chaiva. That giving prasadam and receiving prasadam. We are really excelled in that aspect of loving relationships. で、この6つの交際の中で、もう最もこのイスコのディボーティが本当にうまくやっている。で、とってもすごくよくやっている。やりすぎかもしれないという交際の一つは、プラサーダムをあげること、受け入れることです。Because there haven't been even one recorded case of someone dying of starvation in ISKCON. I'm sorry, I didn't understand. No one died starving in ISKCON in the whole history. そうですね。で、今までイスコンの歴史を全部遡っても、植えてしまった、植えて餓死してしまったディボーティーというのは聞いたことがありません。But there have been number of cases devotees dying of overeating. けれど、食べ過ぎで死んだ献身者とはいっぱいいます。So giving and receiving prasadam is happening very nicely. ですから、プラサーダムをあげること、プラサーダムを受け入れること、この交際はとてもうまくやっています。Giving and receiving gifts, donations, it's also happening. で、ドネーションをあげるとか、贈り物をするとか、受け取るとか、その交際も、行われています。Maybe not as much as prasadam, but it is still happening. プラサーダムほどではありませんけれども、でも交換はされています。
But aspect of loving relationships which is very much lacking in ISKCON is Gukyama Kyati Prichati, opening the heart and willingness to listen to the devotee and understand his situation. けれども、この愛の交換という、交際、その自分が心を打ち明ける、そして相手のことを心から聞くという、この交換というのはイスコの中でとても欠けています。And I think if we really focus on this specific aspect and try our best to improve it, then so many problems will go away because of that. もしこの点に注目して、この点を本当に解消しようと、よく自分が心を打ち明ける、そして、人のことを心から聞くという、これをもしか、行動させることができるならば、多くの問題が解決されるはずです。Alright, so I think we'll stop here, and again I wanted to thank all the devotees in Japan who have been kind enough to listen to my classes, and special thanks to His Holiness Kavichandra Swami Maharaj, who is always very kind to me. で、ここでクラス終わりますけれども、もう再度私はここにいる皆様が私を受け入れてくださって、話させてくださって、聞いてくださってありがとうございます。そして特別の感謝をスイスホーリネスカブチャンドラマハラージにいたします。彼はとてもいつも私に親切です。And so I'm leaving today, and I'll be looking for the opportunity to associate with all of you and perhaps serve you in any small way in future, probably in a year time from now. じゃあ、で今日日本を去りますけれども、またここに戻ってきて、そして何らかの形で皆様にお伝えすることができますように、その機会がありますようにと、できるだけ近い。ハレクリシナ、ありがとうございました。ハレクリシナ、すみません。一つだけもう質問あります。はい、よろしいでしょうか。はい。すみません。クリシナがくれる困難と、自分の、クリシナがアレンジでくれる困難と、自分のエゴで与えられる困難っていうのは、どうやって見分けたらいいんでしょうか。はい。I'm sorry, but Yamuna has the final question. Is it okay? Will you accept it? Is it okay, Maharaj? Sorry? Yamuna Can you has say? one question. Oh, okay. It's okay. So she, as you said, how can we distinguish between the difficulties given by Krishna and the difficulties we have because of our false ego? Well, it's a good question. Is it translated already in Japanese? Yes. I guess she said in Japanese. Sure. So, yeah, the difficulties we accept because of the false ego make us immediately very proud and enthusiastic. で、いい質問です。で、その自分の肉声の自我ゆえにの困難というのは、それに対して、プライドを持ってしまう。has to be proud and what they say? Enthusiastic. そして、すごく一生懸命、それに関して熱狂的になる。But this is not a real enthusiasm. It is utsahamai material enthusiasm. でもこれは物質的な熱狂さであって、純粋な熱狂さではありません。But the difficulties which are sent by Krishna might be harder to accept. でも、クリシュナから与えられた困難というのは、受け入れるのが非常に困難です。Because they will have bitter taste. なぜなら、それはとても苦い味のする困難だからです。But normally medicine has bitter taste. しかし、薬というのはそもそも苦いものです。And it is very good for our health. そして体にはいいものです。
Alright? Is it answering the question? これで答えになっているでしょうか。山村 So, はい。ありがとうございました。arigatou gozaimashita. Thank you all very much. Grantarat Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Nitai Gaur Premanande. Thank you. ありがとうございます。 Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. すみません。もう少し最後は Holiness Kavi Chandra Maharaj ki jai. Haribo. Arigatou. So Arigatou gozaimashita. it's like you have two cameras now, Yes, advancing technologically, huh? very fast. I heard that Subhata Prabhu donated a new laptop, Yes. and Bhakti Michi has been trying to work on it. Yeah. Who's